January ni 17nak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Genesis dal 40 le dal 5 caang 16 in dal 40 le dal 7 caang 20 le caang 7 tiang. Josef unau pawl kha an ra ti thawng cu Faro siangpahrang inn ah khan a va thang i Faro le a bawi pawl cu an i lawm. Faro nih khan Josef cu, "Na unau pawl cu an thil kha an saṭil cungah khan chonh hna seh law Kanaan ram ah khan va kir hna seh. Cun an pa le an innchungkhar kha va la hna seh law ka sinah ra hna seh. Izipt ram chung a chuakmi thil lak i a ṭha bik kha an ei lai. Cun Izipt ram in an nupi le an fale caah rangleng zong kha i kalpi hna seh. An pa kha an va lak i an rat nakhnga chim hna. An thilri kaltak kha an siaherh hlah seh. Izipt ram chung vialte i hmun ṭha bik cu pei an ta a si lai cu," a ti. Cu bantuk cun Israel fapa hna nih khan an tuah. Faro chim bangin Josef nih khan rangleng a pek hna i lampi ca riahcaw zong a ronh hna. Cun voikhat thil thlennak cio zong a pek hna. Benjamin tu cu ngun tangka 300 le voi nga thil thlennak a pek. A pa kha Izipt ram chung thil chuakmi lak i a ṭha bikbik laa 10 phor a kuat i a pa nih lampi i a run ei awkah rawl le changreu le rawl dangdang kha laa 10 phor a kuat fawn. A unau hna cu a hei thlah hna i, "Lampi ah lungrethei in va um hlah u," tiah a ti hna. Izipt cun an chuak i Kanaan ram ah an pa sin kha an phan. Josef kha a nung ko rih, amah cu Izipt ram vialte a uktu a si, an ti. Jakob cu a lung a caw i a zum kho hna lo. Sihmanhsehlaw Josef nih a chimhmi vialte hna kha an chimh i amah Izipt ram i a kalnak ding caah Josef nih rangleng a kuatmi kha a hmuh tikah a lung aa lawm ngaingai ṭhan. Cu tikah aa thawh i, "Ka fapa Josef a nung rih ti ka theih hi a za cang. Ka vung kal lai i ka thih hlanah ka vung hmuhtak lai," a ti. Israel nih a ngeihmi thil vialte cu a timh dih i Beersheba ah a kal. Khika ah a pa Isak Pathian sinah khan raithawinak a tuah. Pathian nih Israel cu zan ah langhnak in a chawnh i, "Jakob, Jakob," a ti i anih nih, "A si, na salpa nih ka ngaih ko," tiah a leh. "Keimah cu Pathian, na pa i a Pathian ka si. Izipt ram kal cu ṭih hlah, cuka ah cun na tefa hna cu miphun ngan ah ka ser hna lai. Izipt ram ah cun ka vun in kalpi lai i na tefa cu hika ah hin ka kirpi ṭhan hna lai. Na thih tikah Josef nih an umpi lai," a ti. Jakob cu Beersheba khan aa thawh. Israel fapa hna nih khan an pa Jakob le an fale, a hmemi hna le an nupile hna kha Faro nih an i cit awk ca i a kuatmi rangleng chungah khan an citter hna. An saṭil hna le an ngeihmi thil, Kanaan ram chung i an hmuhtonmi thil vialte he khan Izipt ram ah cun an kal. Jakob nih khan a tefa vialte cu aa kalpi dih hna, a fapa hna he, a fapale fa hna he, a fanu hna he, a fanu fale hna he aa kalpi dih hna. Israel tefa Izipt ram ah a vung kalmi hna cu an min hihi an si: Jakob le a fapa hna cu: Jakob fapa upa bik Reuben, cun Reuben fapa hna cu Hanok, Pallu, Hezron le Karmi. Simeon fapa hna cu Jemuel, Jamin, Ohad, Jakhin, Zohar le Kanaan minu fapa Shaul. Levi fapa hna cu Gershon, Kohath le Merari. Judah fapa hna cu Er, Onan, Shelah, Perez le Zerah. Er le Onan cu Kanaan ram ah an thi. Perez fapa cu Hezron le Hamul an si. Issakhar fapa hna cu Tola, Puva, Job le Shimron. Zebulun fapa hna cu Sered, Elon le Jahleel. Hi hna hi an far Dinah he Mesopotamia ram ah Leah nih Jakob a hrinpiakmi kha an si. An dihlak ah Leah nih a hrinpiakmi a tefa cu 33 an si. Gad fapa hna cu Zefon, Haki, Shuni, Ezbon, Eri, Arodi le Areli. Asher fapa hna cu Imnah, Ishvah, Ishvi, Beriah le an far Serah. Beriah fapa hna cu Heber le Malkhiel an si. Hi 16 hi Zilpah nih Jakob a hrinpiakmi tefa an si. Zilpah cu Laban nih a fanu Leah a kalhmi kha a si. Jakob nupi Rachel fapa cu Josef le Benjamin an si. Izipt ram ah On khua tlangbawi Potiphera fanu Asenath nih khan Izipt ram ah Josef cu Manasseh le Efraim a hrinpiak hna. Benjamin fapa hna cu Bela, Bekher, Ashbel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Muppim, Huppim le Ard. Hi 14 hna hi Rachel nih Jakob a hrinpiakmi tefa an si. Dan fapa cu Hushim a si. Naftali fapa hna cu Jahzeel, Guni, Jezer le Shillem. Hi pasarih hi Bilhah nih Jakob a hrinpiakmi tefa an si. Bilhah cu Laban nih a fanu Rachel a kalhmi kha a si. Jakob tefa Izipt ram i a kalmi kha a fapa le nupi hna rel loin 66 an si. Izipt ram ah khan Josef nih fapa pahnih a hrin hna i Jakob innchungkhar mi dihlak Izipt ram i a kalmi cu 70 an si. Jakob nih Judah kha Goshen ram i rak kal chung awkah Josef sinah a thlah. Goshen ram kha an phak tikah Josef nih cun a rangleng kha a timhter hna i a pa Israel don awkah khan Goshen ah cun a kal. An i ton tikah a pa cu a hngawng in a kuh i a kuh bu cun saupi a ṭap. Israel nih Josef cu a thawh i, Nangmah kan hmuh cang hnu le na nung rih ti ka theih hnu paoh ahcun ka thih zongah zeihmanh a poi ti lo, a ti. Cun Josef nih a unau hna le a pa innchungkhar mi hna cu, Ka unau pawl le ka pa innchungkhar mi Kanaan ram i a ummi kha ka sin an ra phan cang. Annih cu tuukhal an si i saṭil kha an khal hna. An tuurun vialte le an saṭil run vialte hna le an ngeihmi thil vialte hna kha an rak i ratpi hna, tiah Faro kha va chimh a hau lai. Cun Faro nih an auh hna i, Nan rianṭuanmi zeidah a si, tiah an hal hna tikah, Kannih cu Bawipa, kan pupa nih an rak tuah tawn bangin kan no lio tein saṭil zohkhenh kan si, nan ti lai. Cuti nan ti ahcun Goshen ram ah hin nan um kho lai, a ti hna. Hi bangin a chimh hna cu Izipt mi nih khan tuukhal paoh cu an duh hna lo caah a si. Cucaah Josef cu a va kal i Faro cu a va chimh i, Kanaan ram in ka pa le ka unau pawl kha an saṭil le an cawrun hna le an ngeihmi thil vialte he an ra phan cang i atu cu Goshen ram ah an um, a ti. Cun aa kalpimi a unau panga hna kha Faro hmaiah cun a chuahpi hna. Annih cu Faro nih khan zei rianṭuan dah nan si tiah a hal hna i annih nih kannih cu kan pu kan pa hna bantukin tuukhal kan si, Bawipa, tiah an leh. Cun Bawipa, hi ram i kan ratnak cu Kanaan ram chungah khan mangṭam a fak tuk i kan saṭil run caah khan ram zeihmanh a um lo. Cucaah cun Bawipa, Goshen ram chungah hin kan umter ko tiah kan in nawl an ti. Faro nih Josef cu a thawh i, Goshen ram chungah cun um hna seh. Cun annih lakah thil ti khomi na hngalh hna ahcun ka saṭil zohkhenhtu ah ka chiahpiak hna, a ti. Jakob le a fapa hna cu Josef umnak Izipt ram i an va kal ah khan Izipt siangpahrang Faro nih khan a rak theih. Josef cu a thawh i, Atu cu na pa le na unau pawl kha na sinah an rat cang caah Izipt ram cu a dihlak in nangmah nih na duh ningin tuah ko. Ram chung a ṭhatnak bik hmun ah umter hna, a ti. Cun Josef nih a pa Jakob kha a ratpi i Faro hmaiah khan a chuahpi. Jakob nih Faro kha thluachuahnak a pek. Faro nih khan kum zeizat dah na si tiah a hal. Jakob nih cun ka vahvaih chung hi kum 130 a si cang. Hi kum hna hi a harmi kum an si. Ka pupa hna an vahvaih kum he tuak chun ahcun tlawmte a si ko, tiah a leh. Jakob nih cun Faro cu thluachuah a pek ṭhan i a kal. Cun Josef nih cun a pa le a unau pawl cu Izipt ram chungah khan umnak a serpiak hna i Faro nawlpeknak bangin Izipt ram chung i ram ṭha bik Rameses ram ah cun thilri a ngeihter hna. Josef nih cun a pa le a unau pawl le a pa innchungkhar chungmi vialte kha a hniang bik tiangin rawl a pek hna. Mangṭam cu a fak tuk hringhran i vawleicung khuazei hmanh ah rawl a um lo i an rawl a ṭam caah Izipt rammi hna le Kanaan rammi hna cu an der ngaingai. Izipt mi hna le Kanaan mi hna nih rawl an cawknak an tangka vialte cu Josef nih khan a pumh dih hna i Faro siangpahrang inn ah khan a chiah hna. Izipt ram tangka le Kanaan ram tangka vialte cu a dih tikah Izipt mi vialte cu Josef sinah khan an ra i, Kan thihter sawh hlah, rawl cu kan pe ko, kan caah thil pakhatkhat tuah ko tuah, kan phaisa a dih cang, an ti. Josef nih cun nan saṭil rak pu hna u, nan phaisa a dih cang ahcun nan saṭil cun rawl hi i thlen u, a ti hna. Cucaah an saṭil cu Josef sinah khan an rak put hna i Josef nih khan an rangtum hna le tuu hna le meheh hna le caw hna le laa hna cu rawl khan a rak thlen hna. Cu kum cu an saṭil man ah khan rawl cu a pek hna. A kum voi ah an ra ṭhan i, Bawipa, na sinin zeihmanh kan thup lai lo. Kan tangka cu a dih cang i kan saṭil cu nangmah ta an si cang. Atu cu nangmah pek awkah zeihmanh a tang ti lo. Kan pum le kan vawlei dah ti lo cu. Kan thihter hlah, zei zeital dik kan tuahpiak ko. Kan vawlei kha kan sunghter hlah. Nangmah nih rawl man ah kan lakpiak. Faro sal kan si lai i kan vawlei cu amah ta an si lai. Rawl loin kan thih nakhnga lo le kan vawlei hi thetse ram ah an can nakhnga lo thlaici kan pe tuah, an ti. Josef nih Izipt ram chung vawlei vialte cu Faro caah a cawk dih. Mangṭam cu a fah tuk hringhran caah a mi kip nih an lo kha an zuarh cio ko i Izipt ram cu a dihlak in Faro ta a si. Izipt ram khattelei deng in khattelei deng tiang mi vialte cu Josef nih sal ah a ser dih hna. A cawk lomi ram cu tlangbawi hna ram a simi lawnglawng kha an si. Annih cu Faro nih ei awk a pek hna caah an ram zuarh cu a hau lo. Josef nih mi zapi cu a thawh hna i, Nihin ah Faro caah Nanmah le nan ram cu kan cawk cang hna. Hika ah hin nan caah thlaici a um. I lak u law nan lo ah tuh hna u. Nan ṭuan tikah cheunga cheukhat kha Faro nan pek lai. A tangmi cu nanmah ca a si lai. Nan lo tuh awk thlaici ca le nanmah le nan innchungkhar hna le nan fale hna ei awkah rawl caah a si lai, a ti. Annih nih an leh i, Kan nunnak kha na kan khamh. Kan cungah Bawipa na ṭha i Faro sal kan si ko lai, an ti. Cuticun Josef nih Izipt ram chungah cun upadi pakhat a ser i cu upadi ah cun rawl a chuakmi vialte kha cheunga cheukhat cu Faro ta a si. Cu upadi cu nihin tiang hin a hmun ko. Tlangbawi hna ram lawnglawng Faro ta ah cun an cang lo. Israel mi cu Izipt ram ah khan an um i an rum i fa tampi an ngei. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.